Kardom kadokave aphan ta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Neli non pisi klembom ma nanglitum ta theklonglo ke di don atum jo. Methanlo la pachinghang pini hedi. Tap kachinghang dolo pulote ining oi-eret titi. The mane la per piece si 200 rupees hedi. Ke la 200 rupees waste lo jo. Monit le pachinghang kali bonta lake methan atum. Anke non ke mir-e tang-et si non ne pen Sakhit ke fishery along kedamji pu. Kopi aphansi kedamji ma nanglitum ta kejut an nanglangdun iknon don atum, anke nanglitum ta chini ikpo. Hem adung mat hedi, like 5 minutes walk anta le. Jo, ladak hedi fishery ke-or. Lasi fishery or ke, ke-or ke hedi, mane like 2 days la-an lo sitame nanglangle pinlang, lasi nangkelanglo jo, ko-ansi or tanglo ma pu. Abisi or tangte lang, la-an vet lang jo, la-an sita mane 50 plus lo la hedi, 50 plus a-truck nangpaklo-etlo anta. Jo asap ta lele pinlang. Alang abang ke ik hoihoi lo. Halahai hem a-design langtha don atum, hala purple color hem he. Anke jo, hala puta hem dolang. Lang abang ke pathep hedi achu ok kenep atum lang pangsiplap. Hala purple color hem design langtha don atum jo. Wow. It's so big, we go faster, huh? And we go faster down here. Train vanglo. Which train? Apa ya? Dopik ta do. You can see train from here. You want to go there? Dam oi da, mommy will wait for you here. Oh, da anda mega. Da, I will look from here. Da, dam oi, go slowly. Da, damji pute. I will wait for you. Oh, wait, put it. Sand. Huh? Sand is very, very pretty. Da, da nang bonta. We will go back. Na do pon do. La-an chot lo pon. I have not. Lake Sakhit ponlo ke. Kali na do pon do. Lake Sakhit pon nangchinine. Kali na do pon. Si na do pon. Do pon do. Oh, you're falling. I can jump. I can go down the wall. I was getting. Da, vang, dam nang. Dam nang ke. Mama. Bang do fish catch lo, mami ke fish catch thekthe, itum ke la fishing net ta ave, fishing rod ta ave ke. Mama. What? Mama. Mama. Mama, oh. Another fishing. Itum ke fishing net ta ave, fishing rod ta ave. Mama. Fish love, fish love world. Fish love world. Anke non abang ke hem nangle-etlo don atum, lasi atumi pudina vanchom hedi. Laso pudina kacho-eji pu. Mane chutney chomesen titi pukuri pen seta ba an kecho ahut seta. Neli ladak lang liver titi, laso lang kili adung si ke-e pu hedi. Mane la a-potting mix along ta thangta pidundelo hedi, lapu amatsi edetlo, ladak thang fertilizer lahai ta nangnelo. Pudina ke la nahok le echok seta ringdet titi. Tangte neli ta video ladaksi ington-ik kokpo, mo puthot video along chetong lonang. Bye bye.